Rangrang Jamita diborngin tahun baru. Pajahau Perjolo, surat Perjolo Apostel Yohanes biddu 2 ayat 10 sahatu 20 sada. Berita nauli sian Yohanes sada ayat sada sahatu 10 alu. Ahado ipolana. Marhite pajahau Perjolo di pangujungin di tahunon dipuka Apostel Yohanes do soso marhite na mangarimang-rimangi taringok partikian di do Apostel Yohanes do hamu aka anaha tiki parpuido nuaing rekok do pakeon partikian do denggan tarlumobi na pajonoko diri tutuhane jala ikon margugo do totong laho mangalo nasai maralo tu Kristus. Disosoi Apostel Yohanes do halak Kristen asalam dia tusi lapatan ni partikian ni partikia saunari ima paingoton halak Kristen tua kahata nang pinatol hasni Yesus tung masai rekod do di bagasan partikianon pabagason pangatusion tu Kristus. Apostel Yohanes madok aisya tonga-tongani halak na porsia doro jolma naisai maralo tu Kristus. Barita nauli di ujung ni tahunon mangodoson taringo tu habadiaon ni Kristus nunga gabe daging hatai maringanan dalam makobasi di tongah-tongani hajol maun Yesus Kristus susdo debata nagok jala debata nadarida ay marharuan siad debata do ibana Tuhan Yesus adong disaluhu partikian holan ibana do naboi papatahod debata ama di portibion alani i manang ise narap doho ibana berengon nama hamuliau ni debata hamuliau ni di papatar di bagasan holong doho asit tongan hata naunggabe daging mabuan panodang dihagulapon dihirim debatado asa ukap jolmai mamake partikian musat sian hagulapon tuhatiuran marhite haroroni hatani Tuhan naunggabe jolma ima Yesus si baluai piga-piga ipola naboi sire mangrimangyon dilehod debatado partikian nagok pasu-pasu tu hita jolma naik komadok mauliate do jolmai ala dilehod debata partikian tu ibadah tung masai gudang do partikian lah mabai gabe daging hatai ujung ni tahun dan nagabe ujung di permuluan alai bonani partikian lahu padi poson permuluan halak latin madok tempora mutantur etnos mutamur in illis lapatanna muba partikian muba majolma di bagasan partikian ya sada hasitongan di portibion ima di bagasa partikiani adop hita jolma di bagasa partikiani do mangolu hita jala di bagasa partikiani do manggulumit hita dakya lipe partikian sian parngoluata boido partikiani mabuan hamubaon ati nalam tudenggana
manang tu hasurutan ni pernguluan na. Saluhu nai sa guru tu pabahenan dohot tu parulaon ni hita jolma. Boydo partikiani manubuhon halalas ni roha manang hasusaan tu hita jolma. Jala boydo partikiani manubuhon hahipason manang pasorion tu hita jolma. Boydo paholak ko kita siya debata partikiani manang boydo lam pasol hoton hita tu debata. Sadarion ima ari parpudi di bagasan bilang-bilang ni taunon. Tung masay topek situ tu tari mangrimangi saluhut nasa panggulmition manang perdalanan ni pernguluata sa leling nasa taunon. Sadarion ima ari parpudi di taunon. Pakilalan las ni roha manang dok ni roha natonggi manang napaet nung ngatagurito be di turi-turian ni parnguluata sa leling nasa tau bolonon. Ay deleho debatado partikian tuhita mangulu sisaha tuo bason. Tamado hita madok mauliate di saluhu pasu-pasuna. Tapada di ma dirita bongot tu tahun nai baru asa totong muse kita di pasu-pasu Tuhan tu hari-hari nanengro. Ahape natajalo di pernguluanon ala ni pasu-pasu ni Tuhan doi. Saluhu na dileho debata tu hita jolma dang boy hita lipe siap panggom-gomyon na nang songoni tu tau nanengro. Tung soboy do hita holang siya namata debata. Ala ni tahamalate ma ahape natajalo di bilu-bilu di pernguluanon. Taparara ma berita las ni roha marhite akapabahenan na dengan tusalu jolma. Asa gabe daging hatainon di bagasan halalas ni roha. Tapangido hasesani dosa disaluhut akka parulaon na martihas marhite hamubao do panolsolion. Jala tapasada masaluhut partikyata diobason nang tunanaingro marhite panggomgomion jala pangaramotion ni hamata debata. Tung masayargado partikyade. Alay sa guru tu hira talmado madalatosa jala barita nauli diobason mangalehon hagogon doho halat di roha tu hita hatainon nunga gabe daging lapatan na hatai debata anak gabe adong di bagasan partikyata doho inganata. Perdalanan ni pernguluata nunga didongani hata naung gabe dagingi. Panggom-gomion ni debata tuhita dan naholan sa tau sabing dan sabulan sabing alay disaluhut partikian na adong dihita. Panggom-gomion ni hata naung gabe dagingi marakup holong doho pasu-pasu. Omma haluota nasotarasami naro siat debata marhite Yesus anakna si peluai. Natung masayarga si tutudo hape hita jolma dia dopan ni amata debata. Tung surape di bagasan hagaleo do pardosaon. Totong do dipatuduho debata asini rohana tu hita jolma di bagasan salhu partikian. Naung salpuih saunari dohot tu nanengro. Tumpe hita dang dope mabain gabe daging akka pakatayoni di bagasan pabahenan.
totong do debata rap do tita disaluhut perjalanan ni perngoluata. Tung sura pehita gabe na manudalhon Kristus marhite hata bako pabahenan hagiot nang parulaon tung sabar jala sabam do debata mangadopi hita saluhut diaka partikian. Tung sura pegabe dang taingok madok mauliate tu debata anggo debata dang nalahoya madau sian permuluata horasada donaru urikot tu saluhut namar haporsiaon hata naung gabi dagingi ima maka porsiai pasu-pasu doho asini rohana disalhu partikian marha horasa mahita madalaton partikion rap doho Tuhanenon marha horasa mahita di pangujungan ni taunon jala marha horasa mahita manomu-nomu tahun nebaru nanengro Tuhan ma nama masuk-masuk